tinta thamaha hanlai tamasu watwi megala watwi nabar phaya anglai center ni karanai thumaiya tei hafa talai kostong lai ha ang semanbo palat phuni mela kostong ang phayai phat phayo sahlai ta tei satpai ha kaini helper ba kaini satpai ha tei komera hati nibo ai semanbo palat darai takbo subu sadram biti watwi phinda phaimani baise aklai habai tapo angbo tini basai naikhi manise habai stong si engineer paira naite si paite nai manise tei si stastu bainani tei haphayo habai angbo video khlaiai ponchani awdar pathalai gutom ni der pathai roha gutom ni der sobi ke pathai roha amni sini supervisor ni der ke pathai roha alai miya je ponchani ke ha phum khlaio filter ঠিক খাই মানে bo ঠিক খাই solai re ahina ala angbo bini der ke asimbo miya hanja siri banai mane bona kha buiro lainina ala miya si filter na banai mane ketra mo siri banai ro halai si siri na photo buiro halai si tei hapjana photo buiro ha la arai jar kla obostha khai de hap nina si ponchani bosi secretary de ha samia halai semani photo tongo de ni sengsi sarmai sar semani photo lai kuno krai ang tamana ro dala ahnaina ageni mobile ka sam thia tang sar to nawate tang nai gran nai gor krai ke toi burne bo watani tei de ha watani tei besi yang sakate ani phaya sakani phaya tei iraso rokam phaya tane bai tei ham lama thamne karon de rasta thik khlai mane karanai tabo halai lama thamne karon mahlai tola to ha hani sem ta hakle bosoro tei habai ro tei pura sai harak mata habo semalai palat phungni sai pasat khlai habja besi khlai habja khlai tei mana seman pura sai din 5 din oibe tei kusiya bana hasang kaine helper ba kaine kabala sro balti bai lai komere kai ke ha sara ke au khlai janta bai phare komere ha komere bini pore laro susalai ha tei raka gai bo tei akara lang susa khlai au ha hala office ni ba susalai di kaine ne helper worker susalai poriskar khlai di arai ni na si seman palat ni hala tei tabo bara khlai rok tei mana khuyaba mana balti bai sarai ro hokle balti bai sare kome ha alayo parani boroke ha sini santa sakang ni bai ta sajje di sambati phai tama ta sajje ni lasen bondo khai kana ple sajje baga tama ro siha tei bai ro siar rok siha danam rok siha ar filter rok siha mairong siha tini to school bondo khanlai aro 2-3 din pore school khulana bor ro class khane bar khlai wate ro pele kosto watoi besi phai ha watoi phinda phai mai besi tei habo tama sanai musu nang sarkar arai khlai jote jodi ang sosomi ang kosto alai jodi sentana sapai pha taironi angtho ang kosto seng helper worker kosto sosomi tei haplai phat thai amothai busai thai serarok ba khai phai thai bosok jon tong ni serara student no gote suido jon 3 থেকে 6 বছর suido jon to 6 মাস থেকে 3 বছর তক jon tong bo kosto 6 মাস থেকে 3 বছর na tiasa de saphani raklai 3 থেকে 6 বছর suido jon tong bokla phai tongnai watoi parate hilai serarok phai ni kosto si center lai watoi parate ong tam khai center thai arai bo mani sastong serarok nini center mong ha bomarok phai thai nini center mong tama Gabinda tipura para anung lai Anganwadi didimoni tama mong nini Sonai tipura ar help ne mong Lakshmi Sil Rai